tecbeḥ ddunit, lemmer ulac yir tiṭ neɣ timetti, lemmer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yehlek lɣiḍ. Ɣas d aɛdur, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, nḥafeɣ lesnin di tesdawit, ɣef tikti-w d yiswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. Di lǧameɛ i d-ufiɣ iɛuyer-iyi, ibedd-d deg wudem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi, iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d win ay azekka ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-yejmeɛ uẓekka. Yelha lxir. Alo. Lɛeslama-inek. Tewwḍeḍ-d? Ah. Aql-aɣ-in, aql-aɣ-in. Ur nettɛeṭṭil ara fell-ak. Tanemmirt-ik. Akka, ṣaḥit, ṣaḥit. D acifuṛ-agi i d-yessawel? Ah, d netta a baba, ah. Twalaḍ? Ata yewweḍ-d. Ẓriɣ ɛeṭṭleɣ fell-awen. Ɛni akka termiḍ taqerruct-im? Ruḥ ad bqiɣ slam i Ǧamila. Ad ruḥeɣ ur tt-ẓriɣ. Ad tebqi slam i Ǧamila. Ɛni s aggur-agi ad taliḍ? Cwi kan ma s-ini s iḍebber tanezduɣt meqqar ad texḍuḍ i texxamin. Akka tura fana yettfaraǧ wakken. Ay axxam ɛzizen, rriḥa n lejdud, sennig wul-iw kan ad k-ǧǧeɣ. Ad ken-irḥem Rebbi ay imawlan ɛzizen. Semmeḥ-iyi a Ɣilas, ad k-tɛedbeɣ ciṭṭaḥ. Maɛlic a baba, maɛlic. Ṣaḥit. Atni Nutni d lɣaci anda leḥḥun. Mačči am nekkini i uriɣ di cariṭ. Aṭas i jehleɣ. Aṭas i wteɣ di Masinisa. Ssawleɣ-as à l'handicapé. Ay aneɛyab. Tura ggriɣ-d akka. Ifen netta wala nekkini. Meqqar netta yezmer ad yelḥu, yezmer ad yezhu. Mačči am nekkini. Ad s-ḍeybeɣ kan ssmaḥ. Ahat Ṛebbi ad isneɣs fell-i ccedda. Ma d baba d yemma, ma undlent wallen-nsen. Anaɣ a Ṛebbi, semmeḥ-iyi. Ilaq ad s-ḍeybeɣ ssmaḥ. Ahat akka kan. Ass-agi Masinisa ur d-yusi ara. Ncallah d lxir kan i t-in-yeṭṭfen. Awah, mu yettili ara dagi di ccarikan, ur zmireɣ ad kemmleɣ la journée à l'aise. Bon, ad ssiwleɣ, ad waliɣ anda akka yella. Allô? Axir a Massi. D lxir kan i k-in-yeṭṭfen, ma akka ur d-tusiḍ ara. Ah. Ad k-iɛin Ṛebbi. Akka ihi, ṣaḥ. Akka ṣṣut. Iɛiwen lehna i yiɛessasen. Akka, akka, kemmini tebɣiḍ, tluleḍ-d akka, temɣiḍ dagi. Dayen, tura nruḥ ad nbeddel cwiya, sidi. Tesɛiḍ lḥeqq, ulac am liser. Yat. Lferḥ, nefreḥ. Allah ibarek. Lḥaṣun, ad uɣaleɣ ad ẓreɣ Yidir akked Belɛid. Ad d-uɣaleɣ. Ah, ruḥ. Ur ttɛeṭṭil ara ihi. Ɣur-k ihi, ma yak. Ass-agi texla taddart. Ur iban anda rman iqerra-ines. Acwi, lɛeslama-k a Belɛid. Ṣbaḥ lxir a Sliman. Anda truḥeḍ akka ass-agi? Aql-ak tcebbḥeḍ akk. S anda? Ad beddleɣ tamezduɣt. Tamezduɣt? Ur fhimeɣ ara. Ansi i k-d-tekka? Ittusma, amɛellem-nni n mmi Masinisa, yefka-aneɣ lḥara. Mebruk, d ayen yessefraḥen. Ad aɣ-teǧǧem ih. Ah, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ a Belɛid, ul-iw wellah ma yeǧǧa-ken. Ameɛna, akka i d-yenna lweqt. Iḥeqqa, keččini balak ɣur-k lexbar. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef Bussaɛd, mmi-s n gma. Amek tella lḥal-s? Ahat yella kra n lexbar i tesɛiḍ? Wellah, ala atan deg uxxam ɣef tcariṭ. Oh. Ad s-d-yefk Rebbi ccfa. Ɛemṛen ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Lḥaṣun, teslim ɣef Yidir, ma ad teẓreḍ. Nekkini, ad twaliḍ, am akka i k-d-nniɣ, akkagi, ad beddleɣ tanezduɣt. A mreḥba s sslam-ik. Imi ara t-ẓreɣ, ad as-iniɣ, kkes aɣbel. Akka. Lḥaṣun, nekk ad ken-ǧǧeɣ, ma yella kra yellan gar-aneɣ, ssmaḥ kan. Ad isahel Rebbi. Beṣṣeḥ, ḥader ad tettuḍ lḥirfa-nni-inek tazedgant. Awah, awah, a Belɛid. Ǧǧiɣ-ak talwit. Awi tayeḍ. Akka. Ad nbeddel tanezduɣt. Mi d-yufa imeddukal-is, ad yeqqim din. Wallah, ar akken. Atan. Atan yewweḍ-d. Ya nafha. Di taggara, d Belɛid kan i d-mlaleɣ, neɣ d Sliman d Yidir. Ttxil-k, ttxil-k. Ah, kečč ay, kečč ay. Atan ziɣ d kečč i yettɛeṭṭilen. Ah, kemmini, tuɣa s zkir, tuɣa s ṭi. Ah, tufiḍ imeddukal-ik. Fell-ak Rebbi. Ur ttxemmim ara a baba. Ayen i k-d-nniɣ leɛca d ṣṣwab. D tidet a mmi, d ṣṣwab i d-tenniḍ. Nḍellem-iten aṭas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a baba. Yelha imi d-teqqleḍ ɣer ubrid. Yak i nniɣ, d lawan ad nruḥ ɣer uxxam n ɛemmi, ad neḍleb ssmaḥ. Ilaq ad nruḥ a mmi. D annect-agi i lliɣ ttxemmimeɣ. Lameɛna, yemma-k mazal ur teqbil ara. Ur tqelliq ara. Yemma d ccɣel-iw. Yemma! A yemma! Anɛam a mmi, aql-iyi. Acu tebɣiḍ a Busaɛd a mmi? A yemma, aql-aɣ nɛeṭṭel aṭas, aṭas. D lawan ad nruḥ ɣer uxxam n ɛemmi, ad s-neḍleb ssmaḥ. Acu? Nekkini ad ruḥeɣ s axxam n ɛemmi-k. Ad ḍelbeɣ ssmaḥ di lkaysa. Tagi ur tt-iqebbel igenni, ur tt-tqebbel lqaɛa. Nekkini xḍiɣ. Annaɣ a yemma ur jehhi ara. La tettwaliḍ liḥala i yewwḍeɣ. Ahat d Ṛebbi i ɣ-d-yewten. Uɣal-d ar ubrid. Xzu cciṭan. Yelha ssmaḥ. Acu ak-d-iniɣ a mmi? Imi tqesdem i wakka, nekk ur ttruẓuɣ ara awal-nwen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akken i d awen-yehwa. Ha, meɛna tella yiwet n lḥaǧa. Ugadeɣ-tt. Ugadeɣ ad nruḥ s axxam n ɛemmi-k, ad d-rren ttar-nsen, ad ɣ-d-rren timendeffirt. D ayagi i ugadeɣ. Awah, ur cukkteɣ ara. Akk annect i sen-nexdem, yeɛmer ixdim annect. Ya nettkel ɣef Ṛebbi, muqlet mi ara nruḥ. Mɛad d kan i d argaz. Xas akken d ameɛḍur, iɛawen tawacult-is. Ixdem lxir i yimawlan-is, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Axir a Bda. Lɛeslama-k a yelli. Amek tettiliḍ? Sliɣ-ak-d ad theddreḍ weḥd-k. Acu akka tezemdum? Wa d Sliman a Yidir, d Sliman. I Sliman ɛni d acu t-yuɣen? Ay yuɣ-it-id lehlak-is? A mačči d lehlak i t-id-yuɣen. Ad ibeddel tamezduɣt. Amek? Ibeddel tamezduɣt? Sliman meskin ur yesɛi ara idrimen. Ur yezmir ad yekru wala ad yaɣ. A mačči d akra i yekra neɣ i yuɣ. Ad Masinisa imi fkan lḥara anda ixeddem. I leɛnaya Rebbi. Alḥemdullah ya Rebbi, fkan-as tamezduɣt. Iferreǧ Rebbi fell-as. Masinisa-nni d axenfuc n lxir. D tidet, d ameɛḍur, ur yettnaḍaḥ. Aḥeqqa, yettal-d fell-ak Sliman. Mreḥba s sslam-is. Ah, ya lukan ara yesɛu leɛmer. Ad yaɣ ujenniw. Ad t-iwet ṭikkuk neɣ ajenniw. Ẓid ak-d-nniɣ a Yidir, ma yefka-yak Rebbi, lɛebd ur yezmir ara ad k-yekkes. Ay lha lxir deg ddunit a Belɛid. D acu ara nawi yid-neɣ? Akka. Allô? Azul a Si Ɛumar. Aql-aɣ newweḍ-d, da. Akka i d-yenna ucufur, dagi. Atta tefteḥ tewwurt, atta tefteḥ. Ad nekcem. Yerbeḥ a Si Ɛumar. Aql-aɣ, tanemmirt-ik. Ar semkin. Dagi. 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 Hada, hada, tefteḥ. Hada. Kcem kan tura, ɣilas d ccɣel-im. Ɣilas tura d-asa, ya. Allez, qal. Sliɣ yeffeɣ-d. Atan deg uxxam ɣef tcariṭ. Iyyah, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Akken qqaren a Belɛid, amexdem yaf-it. Wala, lukan ur yessemɣar ara iman-is baba-s fell-aneɣ, tili nruḥ ad t-id-nẓer deg uxxam. Meɛna ẓriɣ d acu i ixeddem. Ataya tasusem, ata yetteddu-d. Axir fell-awen. Xir lɛafiya. Axir. Wellah ass-agi ɣur-wen i d-ruḥeɣ. Ḥwaǧeɣ-ken. Yak d lxir? D lxir, d lxir. Af gma, Sliman. Aṭas n lemnekṛ i s-xedmeɣ. Medlent wallen-iw, faqeɣ ara. Ass-agi qesdeɣ-d, nniɣ-as ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ. D ṣṣeḥ i d-theddreḍ akka, a Ɛmer? D tidet, ih. Qqaren-ak ala Rebbi ur iɣellṭen ara. U yelha ssmaḥ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛmer. Mbeɛd Ɛmer yuɣal-d ar ṣṣwab. D ayen yelhan i txedmeḍ a Ɛmer. Ur teẓriḍ Sliman d gma-k ameqqran. Ur k-yexdim ara ayen n dir. D acu? Ad lɣaci d-ikecmen gar-awen. A ɣur-i lexbar. Anɛam ih, akka i tella. Meɛna tura ad teddum yid-i s axxam-is, i wakken ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ. Teẓriḍ neɣ, Sliman, ṣṣbeḥ-agi-nni i yeffeɣ netta d twacult-is, ad beddlen tamezduɣt. Sani ruḥen? Ur d-ttuɣalen ara? Nnan-ak d amɛellem n mmi-s, Masinisa, i sen-yefkan lḥara. Ur k-d-ǧǧan ara akka l'adresse anda ruḥen? Ur yi-d-yeǧǧi ara. D acu? Ad yuɣal ad d-iseqsi, u nekk ad s-iniɣ. Wellah ar xas. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. I mmi-k-nni, amek yella? Mmi Busɛid meskin, atan ɣef cariṭ acḥal uya. Iparalizi. Yerna wellah d netta i d-inebhen ɣef ccɣel-agi. Yenna-k ilaq ad s-tḍelbeḍ ssmaḥ i gma-k. Ɛṭi ṣṣeḥḥa, d ayen yelhan i yexdem. Ula d kunwi, semmḥet-iyi. Ḍelmeɣ-ken. Smaḥ, smaḥ sɣur-neɣ. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, lxir-nwen d ameqqran. Ihi nekkini ad ɛeddiɣ. Yessahel Rebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna. Armi d tura i iḥuss lɣaci. Kem i yuɣal mmi-s d ameɛdur. Twalaḍ? Armi d-teḍra yid-s i d-yenners. Rebbi ixeddem kullec. Lḥemdullah. Mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ahat teɛyam ciṭuḥ. Wah, ddeqs-nneɣ, ddeqs-nneɣ irgazen lɛali. Akka, a Si Ɛumar, teẓriḍ liḥala n ubrid amek. Imi tenniḍ, d tagi d tawacult-iw ɣef wacu k-d-ḥkiɣ, a Si Ɛumar. Wagi d baba. Sers taqecwalt-nni tura. La, smeḥ-iyi, ttuɣ, ttuɣ. Mazal icudd ar teqdimin. Akka, naɛam. Wakal. Mi tenniḍ ayen, wagi d baba. Tagi d yemma. Ma d wagi d gma amecṭuḥ, Ɣilas. Akka i d-ilul d ameɛdur. Allah ibarek. Ma d nekkini, ilaq tessnem-iyi. Masinisa. Akka. Baba, tecfiḍ-as argaz-nni lɛali fi k-d-ḥkiɣ? Ihi, d wagi i d Si Ɛumar, amɛellem n ccarika. Allah ibarek. D tamussni n lxir a Si Ɛumar. Lxir, ncallah. Aẓriḍ a Masinisa, amɛellem d Rebbi. Ur nesɛi umi ara d-negri yakk. D awal lɛali a gma. Cci Rebbi ad d-iqqim i Rebbi. Am yeɛfu Rebbi. Akka a Masinisa, d wagi i d axxam i k-id-nniɣ. Yettaɛ, Allah ibarek. D tidet. Ad yernu Rebbi di lxir-ik a Si Ɛumar. Lxir, ncallah, a Rebbi. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. D awal lɛali a gma. Cci Ṛebbi ad iqqim i Ṛebbi. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Ula d kunwi tṛebbam-d argaz d wawal. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Akka, ur ttcekkaɣ ara tura. Acu usaden deg-i? Ur ttuẓ ara tiṭ fell-ak a gma. Akken aɣ-ines akken. Kemmel-as. Lḥaṣul, ad k-ibarek Ṛebbi a Si Ɛumer. Alḥemdullah, nekkini leḥḥuɣ s nniya-w. Ihi Sidi Ṛebbi isemlal-iyi-d yid-k. Ula d keččini ur k-ixuṣṣ wara. Ẓriɣ-k, walaɣ-k-id di ccarika d acu txedmeḍ, d ayen testahleḍ. Baba, tura kunwi ad testeɛfum, atan uxxam i ɣ-d-yeǧǧa Si Ɛumer, amek i k-d-nniɣ tikkelt-nni. Ulac d acu t-ixuṣṣen, atan yeɛmer. Akka. A Si Ɛumer. A nekker ad nruḥ, ma ihwa-k bla ma tkemmleḍ-d awal. Ilaq ad lweqt, ilaq ad nruḥ ar ccarika. Akka, ih. Nǧawen. Ad isahel Ṛebbi. Akka, ya, ɛla xir, nǧawen lehna. Ruḥ d tayeḍ, ad isahel Ṛebbi a mmi. Akka a gma, ar tameddit ncallah. Safi tessneḍ le directeur, Massinissa? Ma ssneɣ-t. Akken i neɣra nekk di tesdawit. Mačči kan. Akken ma mi nessutuni. Allah ibarek, ihi d tamusni. Ah oui. Akken fehmeɣ, kemmini telliḍ txeddmeḍ dagi, mbeɛd sakin tettaxreḍ. Lliɣ xedmeɣ ɛamayen, yuɣal yestaxer-iyi le directeur-nni, yesɛedda lbaṭel deg-i. Akka. Alarmi tura i fehmeɣ amek armi d-tuɣaleḍ ɣer dagi. Mi yuɣal Massinissa d le directeur, syin akkin tessawel-iyi Kahina, d akken teẓra iɛedda lbaṭel deg-i. D'accord. Ihi? Yerna Massinissa asmi d-yusa yettqellib, yettnadi lxedma, d nekk i d-yufa di la réception. Gal wallah. Wallah. Ihi asmi yuɣal directeur twehmeḍ? Wehmeɣ, ur fhimeɣ acemma. Massinissa d aqcic lɛali. Yuklal kul lxir. Yuklal kul leqder. Akka. Ad k-ǧǧeɣ di lehna, nekkini ǧǧiɣ lxedma. Ruḥ di tayeḍ. Tanemmirt, ar ticki. Ar ticki. Allah ibarek. Kul ma ttwaliɣ teqcict-inna yedduqqes wul-iw. Ncallah kan ad tili d nnṣib-iw. Ah, yerbeḥ. De toute façon, akken i yella di lkuntra, nekkni ulac d acu nbeddel. Akken temsefhamem. D'accord. D'accord. Anef a yemma, ayen yuran ad iɛeddi. Ur ttagad a mmi. Yella Rebbi, ncallah ad teḥluḍ. Ad ḥluɣ. Ḥellu dayen uyseɣ-t. Ad ɣawsen baba. Ahat iɛedda ɛemmi tura. Ruḥ ɣur-sen. Ad d-rren ttaṛ-nsen. Awah, ur cukkteɣ ara ad tt-xedmen. Atan dɣa yelḥeq-d. Ncallah lexbar lxir. Ncallah. Ɛeslama-k a baba. Iselmek. Ɛeslama. Amek? Tɛeddaḍ ar ɛemmi? Ahat ssufɣen-t-id. Ur yi-d-ssufɣen ara. Amek ihi? A weddi, nnan-iyi-d ṣṣbeḥ-agi guǧǧen. Beddlen tamezduɣt. Guǧǧen? Ansi sen-d-tekka tmezduɣt-agi? D amɛellem n Massinissa i sen-tt-ifkan. Meqqar ad ffɣen di lḥif uxxam-nni i yellan. Twalam? Nniya lxir n Massinissa anda i tessaweḍ. Si Ɛumer d argaz lɛali. Wellah akka i d-nnan di tejmaɛt a mmi. Amek? Ur k-d-ǧǧin ara l'adresse, numéro de téléphone? Ulac taswiɛt-agi. Ncallah ad d-uɣalen. Ur cukkteɣ ara ad ǧǧen axxam-nsen aqdim. Akka a mmi. Kcem. Azul. Lɛeslama. D lxir kan. Ah, d lxir. D adéménagé ara ndéménagé. Ah, ferḥeɣ-awen aṭas, aṭas. Amek, d lekra i tekram neɣ d lbiɛ i tuɣem? Ur nekri, ur nuɣ. D Si Ɛumar i d-ifkan axxam ad t-nezdeɣ. Wellah testahleḍ. Segmi d-tkecmeḍ ɣer dagi tbeggneḍ-d iman-ik. Ah oui, amek ihi? Ini-yi-d. Akka cwiya ad neffeɣ. Ad nqeṣṣer di berra, ila acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ. Yerbeḥ. Ihi, akka ad kkreɣ ad awḍeɣ ɣer lbiru-inu. Akka cwiya ad nruḥ. Yerbeḥ, ttṛaǧuɣ dagi, monsieur le directeur. Mazal-ikem deg yisem-nni daɣen. Aya, ar umbeɛd ihi.